Acts chapter 13. Dis na the prophets and teachers wey dey the church for Antioch: Barnabas, Simon wey dem dey call Niger, Lucius wey come from Cyrene, Manaen wey be Herod the Tetrarch friend from small pikin, and Saul. As dem dey fast and worship God, the Holy Spirit come tell dem, "Make una separate Barnabas and Saul for the work wey I want make dem do." After dem don fast and pray finish, dem pray for Barnabas and Saul come send dem go. So Barnabas and Saul wey the Holy Spirit send come go Seleucia, and from there dem enter ship go Cyprus. When dem reach Salamis, dem come dey preach God word for the Jews synagogue. John dey there dey help dem. When dem don cross the whole island go reach Paphos, dem come see one magician wey be Jew and na wayo prophet. Im name na Bar Jesus. E dey with Sergius Paulus wey be Roman officer, and e know book well well. The officer invite Barnabas and Saul come im house because e wan hear God word. But Elymas, wey be magician, because na wetin im name mean be that, come dey oppose dem so that the Roman officer no go believe wetin dem dey preach. But Saul, wey dem dey call Paul, wey get the Holy Spirit, look Elymas for face come tell am, "You devil pikin wey no like good thing, na so so wayo and bad things you sabi do. You no go stop to dey oppose God? Now, God don raise im hand against you. Your eye go blind and you no go fit see for some time." At once, im eye just blind and darkness cover im face, and e come dey take hand find people make dem show am road. So when the Roman officer see wetin happen, e come believe, because e surprise well well for wetin dem teach about Jesus Christ. Paul and the people wey follow am come travel from Paphos go reach Perga wey dey for Pamphylia. But John Mark leave dem come go back to Jerusalem. When dem comot for Perga, dem reach Antioch for Pisidia for Sabbath day, come enter the synagogue go sit down. After dem don read from the law and the prophets book, the oga for the synagogue come send message go meet dem say, "Our brothers, if una get any message to take encourage the people, make una come talk now." So Paul stand up, raise im hand come say, "Israel and Gentile people wey dey fear God, make una hear wetin I wan talk. Na from Israel people God choose our grand grandpapa dem, and e come make dem great for the time wey dem stay for Egypt as stranger, and e carry dem comot from Egypt with im own hand. For 40 years, e stay with dem for inside wilderness. After e don destroy seven tribes for Canaan, e come dash im people the land. All these things happen for 450 years. After this, e come give dem prophet wey go judge dem until prophet Samuel time reach. The people come ask for king, and God give dem Saul, wey be Kish pikin, wey come from Benjamin tribe, and e rule dem for 40 years. After God remove am, e come make David their king. Na this man God talk about say, 'I don see David, Jesse pikin, the man wey I like well well, and e go do everything wey I want.' Na from this man family God give Israel Jesus Christ, the Saviour wey e promise dem before. Before Jesus come, John don preach to all Israel people say make dem turn from sin come meet God and make e baptize dem. But as John dey finish im work, e come talk many times say, 'Wetin una think say I be? No be me be the Messiah. Make una see, somebody dey come after me. I no reach to remove shoe from im leg.' So my brothers wey be Abraham children, and una wey be Gentile people wey dey fear God, na the message about how God go take save people, na im we come tell una so. Because the people wey dey stay for Jerusalem and all the rulers no know am, so dem come use wetin dem dey read for Sabbath wey the prophets talk take kill am. Dem no see anything wey go make dem condemn am, but dem still tell Pilate make e kill am. When dem don do everything wey Bible talk about am, dem bring am down from the cross, come put am for grave. But God raise am from death, and for many days e appear to the people wey dey follow am from Galilee go reach Jerusalem. Na these people come dey bear witness say these things na true. And we dey tell una the good news about these things wey God promise our grand-grandpapa dem. He don do wetin he promise us and their children when he raise Jesus Christ, as dem write am for Psalm say, 'You be my son, and today I don be your papa.' But because he don raise Jesus Christ from death make e no for rotten, God come say, 'I go give you the holy promise wey una fit trust, wey I promise David.' He still talk for another Psalm say, 'You no go allow your pikin wey dey holy make e rotten.' Because David, after e don do wetin God send am come do among im people, e come die, and dem bury am with im grand-grandpapa dem, and e rotten. But the person wey God raise up no rotten. So, my people, make una know say na through this person we dey preach say God go forgive una. Through am, everybody wey believe go dey free from everything wey Moses law no fit free dem from. So make una make sure say wetin the prophet talk for ground no happen to una. Una wey dey laugh, make una hear. Una go surprise till una die, because I go do something for una time, something wey una no go believe even if dem tell una." As Paul and Barnabas dey comot, the people come dey beg dem make dem still come talk about all these things for the next Sabbath day. When the meeting for the synagogue don finish, many Jew and Gentile people wey dey fear God come follow Paul and Barnabas, dey encourage dem say make dem continue for the grace wey God give dem. The next Sabbath day, nearly everybody for the town gather make dem for hear God word. But when the Jew people see as the people plenty reach, jealousy come full their mind. So dem start to oppose wetin Paul dey talk, come dey curse am. Paul and Barnabas come use boldness take answer dem. E good say na una we first preach God word give. But since una reject am and una no ready to get life wey no dey end, we go go preach give Gentile people. Because this na wetin God don already command us say, 'I don choose una to be light for Gentile people, make una bring salvation come this world.'" When the Gentile people hear wetin e talk, dem start to happy, come dey thank God for im word, and everybody wey God don choose to get life wey no dey end come believe. So God word come dey spread round the whole country. But the Jew people talk bad things about Paul and Barnabas give all the big women wey dey fear God and the big big men for the town. So dem suffer dem and drive dem comot from the area. So when dem don shake the last sansan wey dey their leg comot, dem come go Iconium. So the disciples begin happy and the Holy Spirit come full their life.